الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеца цебесеб дарсида бицун букӀана гӀадамазул хӀисаб-суал гьабулеб куц, цӀадирабазда гӀамал лъей, гьелъул хӀакъалъулъ бицун букӀана нилъеца. Ай, доб кинабниги хӀисаб-суал гьабулеб заманги рехсон буго цо-цо асаралда. Ай, хӀисаб-суал кинабниги халкъалъе гьабулеб заман буго барщада къо. Гьаниб нилъер дуниялалда бугеб барщада къо кигӀанисеб заман буго. Ай, гьедигӀан заманалда кинабниги хӀисаб-суал гьабулела асарал буго. Хадуб, ТӀадегӀанав Аллагьас дозие хӀисаб-суал гьабун хадуб, ТӀадегӀанав Аллагьас абула, кинавниги чи жинцаго лагълъи гьабулеб букӀараб жоялда хадув ай. ГанчӀие лагълъи гьабулеб букӀарал ганчӀида хадур уна. ШайтӀазе лагълъи гьабулеб букӀарал шайтӀада хадур уна. Щивав чи уна жинцаго лагълъи гьабулеб букӀараб жоялда, доб жо Аллагьас жужахӀалъуве бачӀо. Дос лагълъи гьабулеб букӀараб жоялда хадуб киналниги гӀадамал жужахӀалъувеги рортун. МахӀшаралъул ракьалда хутӀула цингиги бусурбабиги мунафикъзабиги. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас дозде абула: «Нуж щия инчӀей?» Доз абула: «Ниж ругела нижерго Аллагь рачӀинегӀан раламучӀо». Гьеб мехалъ гӀаршалъул квегӀаб рахъалда вугев малаик вачӀуна, ай, дозул хӀал бихьизе Аллагьасги витӀун, жив вугила нужер Аллагьила абула дос. Ай, досул хӀакъалъулъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, анкьабго зобги, анкьабго ракьги досул гьаб килщил гьаб бакӀалъ лъунанани бихьуларел. Жив вугила нужер Аллагьила вачӀуна. Цинги бусурбабаца абула: «Мун нижер Аллагь гьечӀела. Аллагьасдасан цӀуни гьарула бугела дудаса». Хадув витӀула гӀаршалъул кванараб рахъалда вукӀунев малаик, дов досдасанги кӀудияв вукӀун. Дос абула: «Жив вугила нужер Аллагь». Дос абула: «Дудасан, Аллагьасдасан цӀуни гьарула вугила нижеца, мун нижер Аллагь гурила, нижер Аллагь нижеда лъалила вихьараб». Гьеб мехалъ дозие загьирлъула ТӀадегӀанав Аллагь. Ай, дова ТӀадегӀанав Аллагь вихьуларо жужахӀалъуве ккезе вугев чиясда. Алжаналъуве ккезе вугев чиясда гурони вихьуларо. Гьеб мехалъ киналниги гӀадамал суждаялда, ай, киналниги муъминзаби суждаялда чӀола. Мунафикъзабазе сужда гьайзе къваригӀун букӀуна, сужда гьабун бажаруларо. Суждаги гьабун бажаричӀо, рахъунго чӀолъи рукӀуна. Гьеб мехалъ она бусурбаби, киналниги бусурбаби, ай, нилъер умматги, нилъер умматалда цере рукӀарал умматазулги киналниги бусурбаби. Киналниги бусурбаби она цинги. Ай, дозие нур, ай, бецлъи букӀанила гьечӀин тезе, бецлъи букӀуна дова, дозие канлъиги гьабула, дораса инар рукӀуна киналниги бусурбаби. Гьелда цебе нилъеца бицина, шафагӀатги гьабула. Ай, шафагӀат гьаби букӀуна, гьеб бакӀалъги букӀуна шафагӀат гьаби, хӀисаб-суал гьабулеб мехалъги букӀуна шафагӀат гьаби, жужахӀалъуве рортараб мехалъги букӀуна шафагӀат гьаби. Ай, батӀи-батӀияб букӀуна шафагӀат гьаби. ШафагӀат гьабиялда нилъеца иман лъезеги нилъеда тӀадаб буго. ШафагӀат гьаби инкар гьабурав чи кафурлъизе ккола. Ай, шафагӀаталда инкар гьабизе бегьуларо. Бишрул Марисийилан вукӀана цо чи имам АхӀмадил заманалда шафагӀаталда инкар гьабулев. Дов хвараб мехалъ досдасан жаназаялъул как базе гӀадан вахъуна. Цониги чияс баларо. Жаназаялъул как базе гьесдаса бегьуларо. Цо имамас бала досда хадуб жаназаялъул. Дос досда хадуб жаназаялъул как бадал, гьал хутӀарал имамзабаца абула, мун гьесда хадуб жаназаялъул как базе кивейила, гьев инсанас шафагӀат инкар гьабулев вугев. Цинги дос абула, гьеб жинда щиядила нужеца цӀехолареб, дуца жаназаялъул как балаго щиб абураб? Дос абула, жинца абунила жаназаялъул как балаго, дугӀа гьабунила, я БетӀергьан Аллагьила, гьав дур лагъас инкар гьабула букӀанила шафагӀат. ШафагӀаталдаса гьав махӀрум гьаве. Гьединаб дугӀа буго. ШафагӀаталдаса махӀрум гьаве. Хадуб шафагӀат доба ГӀабдулла бин МасгӀудица бицунеб бугела ккола, ай асаралда бицунеб буго, бищун цебе шафагӀат гьабулев чи вугела Жабраил малаик. Хадур малаикзаби, хадур ГӀиса авараг или Муса авараг, хадур МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ абула буго ГӀабдулла ибн МасгӀудидаса бицунеб буго хӀадисалда, дун вугела ункъабилев шафагӀат гьабулев чи. Хадуб нилъее къваригӀун бугеб жо буго, гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гуронани цогиял гӀадамаца шафагӀат гьабулищ? малаикзабацаги гуронани. Цогиял гӀадамацаги шафагӀат гьабула. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, шафагӀат гьабулила бищун цебе аварагзабаца. Хадуб шафагӀат гьабулила гӀалимзабаца, хадуб шафагӀат гьабулила шагьидзабаца. Гьединго кинавниги муъминчиясги шафагӀат гьабула. Нилъеца кинаб гьабсагӀат рехсел. Гьединго гьитӀинал лъимацаги шафагӀат гьабула жадарго эбел-инсуе, тӀокӀав чиясе шафагӀатги гьабуларо гьитӀинал лъимаца. Гьанже цо-цого рехсела нилъеца. ТӀоцебе шафагӀат гьаби букӀана аварагзабазул. Аварагзабазул шафагӀат гьаби буго, кинабниги аварагзабаца шафагӀат гьабизе буго. Нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, шафагӀат гьаби батӀиял, щуго батӀияб рикьалаби руго. Ай щуго батӀияб шафагӀат буго. Ай цоги гӀалимзабаз дагьабги гӀемер рикьалалде рикьун руго доб, ай гьелъул дабаги букӀуна. Ай нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀоцебе шафагӀат буго цохӀониги чиясе кьечӀо, цохӀониги малаикасеги кьечӀо, цохӀо нилъерго аварагасе гуронани кьечӀеб шафагӀат буго. Нилъеца рехсана гьеб буго кӀудияб шафагӀат. Ай хӀисаб-суалалде гӀадамал рачин. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасе, цоги кьураб, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хасги гьабун кьураб шафагӀат буго цо кафурчиясе шафагӀат гьабизе. Лъие? Абу ТӀалиб. Жиндирго дядя Абу ТӀалиб. Ай, ГӀаббасица гьикъула аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда: «Дур дядя Абу ТӀалиб, дур имгӀал вукӀанила, мун цӀунулев, мун дов жо гьавулев, ай, мун хвасар гьавулев. Досие дудасан пайда букӀунарищила?» Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Дун вукӀинчӀевани, гьев вукӀине вукӀайна жужахӀалъул тӀиналда. Дун вукӀиналъ гьев вукӀине вугила жужахӀалъул рагӀалда». Амма жужахӀалъузе дов ворчӀоларо. Щия гуронани шафагӀат гьабулел гӀадамазулги ихтияр букӀунаро шафагӀат гьабизе, ТӀадегӀанав Аллагьас изну кьурав чиясе гуронани. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас кафурзабазе шафагӀат гьабизе изну кьоларо. Амма Абу ТӀалибе шафагӀат гьабизе изну кьуна, амма жужахӀалдаса дов хвасар гьабулеб куцалда шафагӀат гьабизе ихтиярги кьечӀо. Ай, жужахӀалъуса цониги кафурчи хвасарлъуларо. Гьеб буго кӀиабилеб, ай жиндирго дядяе. Лъабабилеб буго 70 000 чи алжаналъуве лъугьине гьабулеб шафагӀат, жиндирго умматалъул хӀисаб-суалги гьечӀого. ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «Ле МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дурго умматалъул 70 000 хӀисаб-суалги гьабичӀого алжаналъуве унев чи алжаналъуве лъугьинаве». Ункъабилеб буго жужахӀ тӀалъарал гӀадамал алжаналъуве рачин. Щуабилеб буго алжан тӀалъарал гӀадамазул даражаби алжаналъул дагьалги цӀикӀкӀинаби. Анлъабилеб буго жужахӀ тӀалъарал гӀадамазул жужахӀалъур рукӀунел степеналдасан цо дагьаб тӀадегӀанави. Ай цо дагьаб гӀазаб дагьаби. Ай гьеле гьел шафагӀатал руго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул. Хадур рачӀуна гӀалимзаби. ГӀалимзабаца, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гӀалимзабаца шафагӀат гьабулела Мударги РабигӀги абураб кӀиябго тухумалъул гӀадамал, кигӀан гӀадамал ругел, гьедигӀанал гӀадамазе шафагӀат гьабулела гӀалимзабацайила абула. Добаго Мударги РабигӀаги вуго. Гьеб буго гӀарабазул бищунго кӀудияб тухумалги. Гьанже лъикӀаб къагӀидалда балагьунани, гӀарабал барщадал гьездасан руго. Ай гьедигӀанал гӀадамазе шафагӀат гьабулела гӀалимзабаца. Хадур рачӀина руго шагьидзаби. Шагьидзабаца, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, 70 жиндирго тухумалъул чиясе шафагӀат гьабулела шагьидзабаца. ГьитӀинал лъималца, нилъеца рехсанаха, эбел-инсуе гуронани тӀокӀав чиясе шафагӀат гьабуларо. Ай, кьучӀаб хӀадис гьечӀо, гьезие гурони цогияв чиясе шафагӀат гьабулила абун. ГьитӀинал лъималги алжаналъуве лъугьунеб мехалъ 33 сон бараллъун лъугьун. Кинал, гьитӀинал руго, кӀудиял руго, батӀалъи гьечӀого, 33 сон барав чилъун лъугьунев алжаналъуве. Гьанже бачӀина буго суал, кафурзабазул гьитӀинал лъималазул хӀукму щиб букӀун? Гьезул гӀемерал батӀи-батӀиял хӀукмаби руго, амма нилъеца бищунго бергьинабураб хӀукму бицин. Бищунго бергьинабураб хӀукму буго, гьелги алжаналъуве унела, ГьитӀинго хварал кафурзабазул лъимал, амма гьитӀинго хварал кафурзабазул лъимазул ихтияр букӀунаро шафагӀат гьабизе. БичӀчӀана, бусурбабазул гьитӀинго хварал лъимазул шафагӀат гьабизе ихтияр букӀуна, кафурзабазул гьитӀинго хварал лъимазе шафагӀат гьабизе ихтияр букӀунаро. Гьеб буго дол кӀиязда гьоркьоб батӀалъи. Хадуб бачӀунеб буго бусурбабаца бусурбабазе шафагӀат гьаби кин буго. Бусурбабаца бусурбабазе шафагӀат гьаби букӀуна, ай бусурбабазда рихьараб мехалъ, жададаго цадахъ дуниялалда какал ралел рукӀарал, кӀала кколел рукӀарал гӀадамал жужахӀалъе ун рихьараб мехалъ, жужахӀалъе дурги рихьараб мехалъ, доз абула: «Я БетӀергьан Аллагьила, гьав чи вукӀанила нижеда цадахъ какалги ралев, нижеда цадахъ кӀалалги кколев, гӀибадатги гьабулев чи вукӀанила». Гьеб мехалъ Аллагьас абула муъминзабазде, ай алжаналъ ругел муъминзабазде абула: «Нужедаго лъалевщинав муъминчи алжаналъуса къватӀиве ваче». Нужедаго лъалевщинав муъминчи жужахӀалъуса къватӀиве вачейилан. Гьедин жужахӀалъуве ккарал дол муъминзабазе гьенибги гьабула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, анкьабилеб шафагӀат. Ай, тӀаде авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасде инеги ун, гӀаршалда гъоркь суждаги гьабун, дос абула: «Я БетӀергьан Аллагь, дир уммат, дир уммат, дир уммат», – илан. Ай, жужахӀалъе ккун ругела дир уммат, гьел хвасар гьарейилан гьес. Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасе, ихтияр кьола аварагас, ТӀадегӀан Аллагьас гьениса бусурбаби нахъе рачи. Хадуб кӀияб